Hello friend trong norok bahai tongmai kha khlai norok kaham tongmaina ang kaham na tongmayo ke jotono te sari kaham ke haino hai tini blogo norno kaisa phunungnai ke just obo kheto bolte binda hiya sung binda go mui tama mui tong norno phungnai ke mui rono nai manai ke norok mataba phungnai o binda mui barai ba busuk rok ongkha norno phungnai tongni paithok jora bidun so friend trong norok nai manai obo ongkha kheto sorry ang samia sini ko bais tama hing binda hiyo mui binda nai manai aro mulai rok bahai ke bathap rok khajak ke norok phaila phai manai norok direct nogo phaike norok ang mangana rok honai ke bathap rok busu kotor hongja pura jo tam aba hingke mulai sini ko mulai hiyo sini kok bai mulai no hino ke aro sobai rok bo rojak sobai rok te phanamukhi rok toria ko sobai bo thaya ko nai manai khirang terang rojak joto ke aro mulai emon baiki bathap phul khanai ni kerebe khe kenaro sani musu kenaro phaidi no konta khalai dang bai ke kono rang maiya ke bazar hinke naro pai mala nai kenaro sani musu kenke phai mana ani blog channel bisintei kenaro no oldi kombai bo roi manai kombai alu hinke rang nang nai friend chok mulai hinke naro na mangana bo chara mano obo hinke alu gobang nai manai view obo background obo hinke alu chas nai manai joto lagai jak ke butui kheya ko ke taba asuk jora ongkha ke aro 1-2 mas rok nang na samia alu rok busuk nang time rok hekono first time khaimani sia obo hinke bakhot nai manai bakhot emon masang jak kenaro bo saphai manai phai kenano phunate boro phanamukhi sara ro nai manai te obono o pura oijong kalo te friend chong no asuk video ro ang phunumaiya tani bagai hinke jora kore ani already pura jora kore opone bagai ang blog video ro khaimiya ke jaman sangna no bagai ang blog tinani bagai wan to friend chong no support khaike ang te buno bai blog kaham tinai ke no roja support khaidi views jode ang bisi nangya 100 থেকে 200 views jode ni no support khai phayo hinke regular no bagai ang video ti phainai obani bagai antabo blog khayang tongo ke hai video ro upload khai tongo kaisa kaini ke no bai daily video tinai ke naitone phimchong video ni skip khaibai antak ke no contact khaimana ang chani hinke asuna joton hambai।